이 사진은 저의 가족 사진입니다. 여러분들의 가족 사진과 다른 점이 있나요? 어느 날 집에서 할머니 앨범을 보다가 모르는 여자 사진이 있었습니다. Suatu hari saya ke rumah nenek saya dan melihat album foto dan saya melihat ada wanita yang saya tidak tahu. 궁금해서 할머니께 이 여자분 누구냐고 여쭤보니까 제 어머니라고 하셨습니다. Jadi karena waktu itu saya penasaran, saya tanya kepada nenek saya, ini siapa gitu. Tapi nenek saya menjawab itu adalah ibu saya ternyata. 할머니께서 말씀하시길 너희 어머니가 너희를 버리고 도망갔다고 하셨습니다. Jadi nenek saya mengatakan, ibumu waktu kamu kecil dia meninggalkan kamu dan pergi kabur. 제가 2살 때 어머니는 집을 나가시고 아버지께서 저와 1살 많은 누나를 키우셨습니다. Jadi sewaktu saya umur 2 tahun, ibu saya meninggalkan saya dan saya tinggal bersama ayah, nenek, dan kakak saya yang umurnya berbeda 1 tahun lebih tua daripada saya. 그러다가 아버지는 형편이 어려워지면서 혼자 살고 계셨던 할머니께 우리를 맡기고 떠나셨습니다. Tapi karena saat itu keadaan perekonomian ayah saya sangat sulit, dia jadinya pergi juga dan dia menitipkan saya dan kakak saya kepada nenek saya. 저는 부모님 없이 할머니와 누나 셋이서 사는 것이 당연한 줄 알았습니다. Dan saya berpikir sudah hal yang wajar kalau saya tinggal bersama dengan nenek saya dan kakak saya. 학교를 다니게 되면서 왜 나는 부모님이 안 계시는 거지? Sewaktu saya bersekolah, saya berpikir, kenapa ya saya nggak punya orang tua? 왜 나만 할머니랑 같이 사는 거지? 이런 생각이 들었습니다. Dan saat itu saya berpikir, kenapa cuma saya yang tinggal bersama nenek saya? 그러다 보니까 성격은 점점 소심해지고 결국 대인 기피증까지 생겼습니다. Dan saat itu kepribadian saya lama-lama menjadi semakin orang yang malu dan menjadi semakin antisosial dan tidak mau bergabung atau bersosialisasi dengan orang-orang lain. 그러다가 중학교 3학년 때 할머니가 치매에 걸리셨다고 이야기를 들었습니다. Dan saat saya kelas 3 SMP, saya mendengar bahwa nenek saya terkena penyakit Alzheimer. 할머니의 치매가 심해지셔서 하루에 6끼 이상 식사를 하시면서도 밥 언제 주냐고 짜증을 내셨습니다. Dan saat itu penyakit Alzheimer nenek saya semakin parah sampai-sampai dia pun sendiri lupa kalau dia sudah makan sebanyak 6 kali, tapi tetap meminta kita, kenapa kalian nggak kasih saya makan? 누나랑 싸울 때면 칼이나 유리잔을 던져서 다칠 정도로 난폭해지셨습니다. Dan saat itu nenek saya menjadi sering berantem dengan kakak saya sampai saling melempar pisau dan piring dan benda-benda kaca lainnya. 게다가 할머니께서 대소변도 못 가리실 정도로 치매가 심해지셨습니다. Nenek saya pun penyakit Alzheimer-nya semakin parah sampai dia sendiri pun tidak bisa untuk membuang air sendiri. 집안 형편도 어려워져 공과금도 못 내서 압력딱지도 붙을 뻔한 적이 있습니다. Dan saat itu kondisi keuangan keluarga kami sangat susah sampai kami pun tidak bisa mampu membayar seperti biaya listrik, biaya kehidupan dan lain-lain sampai barang-barang kami pun hampir disita. 저는 혼자 방에서 울고 있을 수밖에 없었습니다. Dan hal yang saya lakukan adalah hanya menangis saat itu. 그때 어떤 소리가 들렸습니다. Dan saat itu saya mendengar sebuah suara. 이렇게 사는 것보단 죽는 게 나아. Dan saat itu suara itu berkata, daripada hidup seperti ini lebih baik mati. 죽으면 더 이상 이렇게 안 살아도 돼. Kalau sudah mati nggak perlu lagi hidup kayak gini. 그날부터 자해를 하기 시작했습니다. Dan mulai saat itu saya mulai melukai diri saya sendiri. 제 팔의 상처를 학교 선생님께 들켜 정신병원에 끌려가서 치료를 받게 되었습니다. Dan saat saya melukai diri sendiri, saya melukai tangan saya, guru saya pun mendapatinya dan melihat bahwa saya melukai tangan saya sendiri dan beliau membawa saya ke rumah sakit jiwa dan saya akhirnya dirawat di sana. 치료약은 수면제뿐이었습니다. Dan obat saat itu hanyalah obat tidur. 약을 먹고 잠에 들면 현실에서 벗어날 수는 있지만 깨어나 보면 나아지는 것은 하나도 없었습니다. Dan saat itu setelah biasanya saya minum obat, habis itu tidur, dan itu rasanya seperti saya lari dari kenyataan. Tetapi setelah saya bangun, ternyata saya sadar tidak ada yang berubah satupun. 어느 날 할머니의 치매가 너무 심해서
아버지와 연락을 하게 되었습니다. Dan suatu hari, saat penyakit nenek saya semakin menjadi parah lagi, saya akhirnya berkontakan dengan ayah saya. 그때 아버지께 용기를 내어 질문을 했습니다. Dan saat itu saya memberanikan diri untuk bertanya kepada ayah saya. 아버지, 왜 제가 할머니와 살게 된 건가요? 솔직하게 이야기해 주세요. Dan saya bertanya saat itu, ayah, kenapa saya tinggal bersama nenek? Coba jawab dengan jujur. 아버지께서 대답해 주셨습니다. Dan ayah saya pun menjawabnya. 사실 세왕이 너를 낳아준 어머니는 나를 만나기 전에 다른 남편과 자식이 있었단다. Sebenarnya Segwang, ibu yang melahirkan kamu itu, sebelum dia menikah dengan ayah, dia sudah mempunyai anak dengan laki-laki lain. 그 사실을 숨기고 나를 만나서 너와 너희 누나를 낳고 잘 살고 있었지. Dan saat itu dia membohongi saya dan akhirnya dia melahirkan kamu dan kakak kamu dan waktu itu kita hidup dengan baik. 생활 형편이 어려지면서 결국 너희 어머니는 다시 처음 남편에게로 도망을 갔단다. Dan saat itu keadaan kehidupan kita, perekonomian kita pun semakin buruk dan ibu kamu memilih untuk lari kepada suaminya yang pertama. 내가 너희를 키워보려고 노력해왔지만 어쩔 수 없이 할머니께 너희를 맡길 수밖에 없었어. Dan ayah sudah mencoba untuk mengurus kalian saat itu, sudah berusaha dengan baik, tetapi tidak ada yang bisa ayah lakukan selain menitipkan kalian kepada nenek kalian. 그 이야기를 듣고 더 깊은 충격에 빠졌습니다. Dan setelah mendengar itu, saya semakin terkejut. 그날부터 또 다시 어떤 소리가 들렸습니다. Dan sejak saat itu, saya mendengar lagi suara yang lain. 너는 태어나지 말았어야 했어. Kamu seharusnya nggak usah dilahirin. 더러운 여자가 너를 낳았어. Yang melahirkan kamu itu perempuan kotor. 더 이상 살아갈 이유가 없는 존재야. Dan kamu itu tidak punya alasan untuk hidup. 죽으라는 소리가 계속 들렸습니다. Dan saya selalu mendengar suara-suara seperti itu, suara yang menyuruh saya untuk mati. 정신을 차려보니 방 안에 번개탄을 피웠습니다. Dan setelah saya sadar, saya saat itu sedang mencoba untuk bunuh diri dengan menggunakan batu bara. 모든 것을 끝내려고 했습니다. Saat itu saya ingin mengakhiri semuanya. 숨이 막혀 너무 고통스러워 저도 모르게 방문을 열고 나갔습니다. Dan saat itu saya merasa sesak dan akhirnya saya membuka pintu. 죽는 것도 제 마음대로 되지 않았습니다. Ternyata saya mau mati pun tidak sesuai dengan kehendak saya sendiri. 그러다가 우연히 한 후배를 만나게 되고 이야기를 나누게 되었습니다. Dan suatu hari saya bertemu dengan junior saya dan saat itu kami saling bercerita. 그 후배가 책 한 권을 추천해 줬습니다. Dan saat itu dia merekomendasikan saya sebuah buku. 박옥수 목사님이 쓰신 내 안에 있는 나, 아니 나라는 책이었습니다. Dan bukunya itu adalah buku yang ditulis oleh pendeta Park Ok-soo yang berjudul Who is Not Me But in Me. 처음엔 교회 목사님이 썼다니까 좀 싫어했습니다. Saat itu saya berpikir, karena pendeta yang nulis, saya emang nggak suka bukunya. 그 책 내용 중에서 Dan 어떤 di antara topik-topik di buku itu ada satu topik yang saya baca. 어떤 마을에 다리 불구인 남자가 살고 있었습니다. Jadi ada seorang laki-laki yang kakinya cacat hidup di sebuah desa. 어느 날 예쁘고 부유한 가정에서 자란 여인이 다리 불구인 남자를 만나게 되었습니다. Dan saat itu ia bertemu dengan wanita yang cantik dan juga kaya raya. 그 여인이 그 남자를 보면서 Dan saat itu perempuan itu melihat si laki-laki tersebut. 저 남자와 결혼해서 그의 다리가 되어준다면 저 남자가 얼마나 행복할까? Dan saat itu si perempuan ini berpikir begini, kalau aku menikah dengan dia dan menjadi kakinya, akankah hidup kita bahagia? 그러면 나도 행복해질 거야 라고 생각을 했습니다. Dan si perempuan pun berpikir, kalau dengan begitu dia juga akan bahagia. 그렇게 두 사람은 결혼을 하게 되었습니다. Dan seperti itulah akhirnya mereka menikah. 약 3개월 후 불행하게도 그 행복은 끝이 났습니다. Dan sekitar 3 bulan setelah pernikahan mereka, kebahagiaan itu pun berakhir. 그 남자는
아내가 밖에 나갔다가 들어오면 때리기 시작했습니다. Saat itu, ketika si istri ini pergi keluar, lalu pulang lagi ke rumahnya, si laki-laki atau si suaminya ini sering mulai memukuli istrinya. 그 남자의 마음속에 생각이 들어왔습니다. Jadi saat itu ada di hati si laki-laki tersebut ada sebuah pikiran, 내 아내는 너무나 예쁘고 순진해. istriku sangat cantik dan baik. 보통 여자는 나 같은 남자를 쳐다도 안 볼 텐데 나에게 시집을 왔어. Biasanya perempuan yang lain aja nggak mau ngelihat saya, tetapi dia malah mau menikah dengan saya. 하지만 밖에서 멋진 남자를 만나면 나를 버리고 그 남자를 따라가게 될 거야. Dan pasti dia akhirnya akan bertemu dengan laki-laki yang lebih baik, lebih keren, dan akhirnya juga dia akan meninggalkan saya. Itu pikiran si suaminya. 그 남자는 의처증이 심해져서 결국 두 사람이 이혼을 하게 되었습니다. Dan dia mulai selalu kecurigaannya terhadap istrinya mulai berlebihan dan akhirnya mereka memutuskan bercerai. 그 남자가 의처증에 걸려 아내를 때릴 수밖에 없었던 이유가 있습니다. Jadi ada alasan kenapa si laki-laki tersebut selalu memukuli istrinya. 그 이유는 악한 영이 넣어준 생각에 이끌렸기 때문이라고 적혀 있습니다. Dan alasan itu adalah karena ada roh jahat yang memasuki pikiran si laki-laki tersebut. 그 후에 교회를 가서 말씀을 듣게 되었습니다. Dan setelah saat itu, dia pergi ke gereja setelah mendengarkan hal itu. 요한복음 13장 2절. Dalam Yohanes 13 ayat 2, 마귀가 벌써 시몬의 아들 가롯 유다의 마음에 예수는 팔려던 생각을 넣었더니 mereka sedang makan bersama dan iblis telah membisikkan rencana dalam hati Yudas Iskariot untuk anak Simon untuk mengkhianati dia. 제 마음속에 들렸던 죽고 싶다는 생각이 제 생각인 줄 알았습니다. Saat itu saya berpikir kalau pikiran saya sewaktu saya ingin bunuh diri adalah pikiran saya sendiri. 성경을 보면서 악한 영이 넣어준 생각이라는 것을 분명히 알게 되었습니다. Tapi setelah saya membaca Alkitab, saya menyadari bahwa suara tersebut adalah suara roh jahat. 저는 악한 영에게 이끌릴 수밖에 없습니다. Dan saat itu saya terikat oleh roh jahat tersebut. 그 이유는 마음속에 제가 있기 때문입니다. Alasannya adalah karena saat itu hati saya dipenuhi oleh dosa. 악한 영에게 벗어나려면 먼저 제 사함을 받아야 한다고 나와 있습니다. Dan saat itu saya membaca, jika ingin terlepas dari dosa, maka saya harus menerima pengampunan dosa dulu. 또 성경을 보면서 Dan saat itu saya membaca Alkitab lagi, 요한복음 1장 19절. dalam Yohanes 1 ayat 29, 이튿날 요한이 예수께서 자기에게 나오심을 보고 가로되 lihatlah anak domba Allah yang menghapus dosa dunia. 보라 세상을 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. Lihatlah anak domba Allah yang menghapus dosa dunia. 저는 마음속에 죄가 너무 많았습니다. Waktu itu di hati saya sangat penuh dengan dosa. 항상 부모님을 너무 미워했습니다. Saya selalu membenci orang tua saya. 세상을 향해 분노했습니다. Dan saya juga selalu membenci dunia ini. 제 스스로의 저의 분노를 조절할 수 없었습니다. Dan saya saat itu tidak bisa menghentikan amarah saya sendiri. 하지만 예수님이 저의 모든 죄를 짊어지셨습니다. Tetapi Tuhan Yesus telah mengampuni dosa-dosa saya. 십자가에서 저의 죄를 씻었다는 것을 믿게 되었습니다. Dan saya percaya ia telah mati di kayu salib untuk menghapus dosa-dosa saya. 그날 저는 악한 영으로부터 벗어날 수 있었습니다. Dan sejak saat itu saya terlepas dari roh jahat. 박옥수 목사님의 책 내 안에 있는 나 아닌 나를 여러 번 읽었습니다. Dan saya membaca berkali-kali buku Who is Not Me ini yang ditulis oleh Park Ok-soo. 악한 영에 대한 존재를 정확히 알게 되었습니다. Dan saya semakin menyadari apa itu roh jahat. 그 후로 더 이상 악한 영에게 끌려가지 않을 수 있었습니다. Dan sejak saat itu saya sudah tidak terikat lagi dengan roh jahat. 악한 영이 찾아와 속삭입니다. Saat itu memang sering juga roh jahat datang dan membisikkan kepada saya lagi. 죽는 게 나아. 죽으면 편해.
Bisikan itu berisi, lebih baik mati. Kalau mati, sudah pasti nyaman. 이제 저는 이렇게 대답합니다. Dan sekarang saya bisa menjawab seperti ini, 난 더 이상 너에게 끌려가지 않아. dan aku tidak akan mau lagi terseret oleh kamu. 이제 너의 이야기 안 들을 거야. Dan aku tidak akan mendengarkan lagi suaramu. 예수님을 만나 죄사함을 받고 나서 더 이상 악한 영은 나타나지 않았습니다. Dan setelah saya bertemu dengan Yesus dan saya menerima pengampunan dosa oleh Yesus, saya sudah terlepas dari roh jahat. 제 마음속에 부모님에 대한 분노가 많았었습니다. Waktu dulu, kebencian saya terhadap orang tua saya memang sangat banyak. 제 삶에 대한 분노도 많았습니다. Dan saya juga benci terhadap kehidupan saya, 모두 다 사라졌습니다. dan semua itu sekarang sudah hilang. 이제 예수님과 이야기를 나눕니다. Dan sekarang saya sedang berbicara dengan Yesus. 예수님은 저에게 이렇게 말씀하십니다. Dan Yesus berkata kepada saya, 살광아, 너는 세상에서 가장 행복한 사람이야. Segwang, kamu adalah orang yang paling bahagia di dunia ini. 저는 악한 영에서 벗어나 세상에서 가장 행복하게 살고 있습니다. Dan saya sudah terlepas dari roh jahat dan saya menjadi orang yang paling bahagia di dunia ini. 여러분들도 마음속에 속삭이는 악한 영의 소리에서 벗어나길 바랍니다. Dan saya juga berharap teman-teman semua yang ada di sini bisa terlepas dari suara-suara roh jahat. 죄 사함을 받고 예수님과 대화한다면 세상에서 가장 행복한 사람이 될 것입니다. Jadi saya harap juga kalian menerima pengampunan dosa oleh Yesus dan kalian bisa berbicara dengan Yesus dan hidup berbahagia dan menjadi orang yang paling bahagia di dunia ini. 들어주셔서 감사합니다. Terima kasih sudah mendengarkan.